Aw, asik bosor do bunyi kongmano sai phikya. Tini norok ani tomung chamung khana naijak paithago norok belai no srengmung manano. Aw, ano bui ano sajak yang bayu onek no. Haibano ang borok no joliya. Borok ano samung rok jekono samung ano kaimarok nuke samung kaham rok. Kaimani nukangke borok ano sajak gerok kungo. Haibano ang borok ni kawo kono ani joli mung rok krei. Borok na ang kono sajak yang ya tamukhe ang semano borok ano sajak yang ama hairok. Ang nugui paikya baksa borok rok bunyo thogo kangke aing bogoban krei. Ba bo thogo jakangke bogoban tongbla salsa bobo semanane rok nei semo sawo. Hingke bo bunyo thogo porke ishor haike ba kaitorno bogi thango borok rok. Nuka ang mokol bai thangbo. Je borok nono sajak ya je borok nono joli jangnai nung bono ta joli di. Ang bo khaijaka ano je borok ano hamjak ya ang semano bo borok ano sajak ya bo borok ano joli jak. Ang bwkhabai je semano tamukhe ang borok no joli ya ang borok bai mini kelengnya hazal ungo borok ano hono musubusa sibusa pano hini borok kok sanai borok tai kok sana rengla. Noi bosoro borok musu khasiya ge nobi bosoro pono khasiya borok rok. Ang mokol bai thangbo nugu hekya ama he borok rok no. Baksa borok anu hono nangka tangai thaisung tong tangai nini dol kerja tangai nangke bai pono tong ya ba para rok tangai berai rok tong ya rok ni hono ano. Ang sawana tini ama he kok rok no. Tamni ni ang bui bai tong jak ya ang saisung no tongo ang saisung tongo saisung no jawa ang ani dolok kerei dol bai tongke ba lama hamja rok ko himi thangai mano. Ang oro samaya je ang saising tongo nei sing borok ngi phaike dol bai tongna nangnai parani borok bai tongna nangnai sing onek borok bai tongna nangnai tamkhe ang o jaga norok no samani ke laibo ang tapsu jor tei saising no tongo ani kebo bondu bai akrei ani laibo ang saising no joliwo saising no tongjago ang keboni budi bai samung khaya sini laibo sing bondu bai arok khana nango haipono angkhe asik borok bai bo ko thaya ba dolok bai bo asuk tongjagya ang saisung no tongjago ang keboni kebo bai asuk ani bondu bai arok khri saisung no tongo je borok nono sajagya je borok nono nai sila jangnai bo simene semano nung busuk jorotui kusuk kajak ba nung busuk jorotui agujak borok se nono semano ang semano ano sabu sajagya sabo hamjak tamoni hindi dojanan borok bisingo nung kaisi kok thakangke aro masa nono sajagya tongnai tamokhe ang borok no joliya ang kaisa no simi muitu khayo ishor ano naikhlai tongo ba subrai kaitor ano sacha ano subanai tamokhe ang samung kaham khaima tongkhake bo sacha ano naisigane nai ang wan subui tongo tamokhe ang borok ni bagui ang kono negative wan sugya o sangsara asai phaiye kebo borok thokujak yangi phaiya buibai jotono thokujak anyo phaio tamoni hindi sing thokujak yakhe ba buibai hinjak yakha sing sabui manya oblamo thangka bahai kubila ma bai gedaljak ang juel deborma khakhayu nor belaino srengmung mangkhana tongmano norok video naithokjake subscribe kaisa khaigana thani comment kaisa khairedi like kaisa khairedi share khairedi norokni comment khaima bai norokni subscribe khaima bai video khainani ang bwskango tebo agugui phaio hambai।